Carusi, poi jiti 'nta macchina e vi pigghiati u pizzu. Va bene. A proposito, comu sugnu io cu fattu, vi sbrigastu voi? Tutto a posto, tranquillo. Semu sicuri? Semu sicuri picciotti? Oi. Gioia, fai 'u cafè ai picciotti, va. Picciotti, di oggi in poi hamu a cumannari niatri. Semu d'accordu? Ci siti o non ci siti? Sì. E allora, tutti noi, jiti na bancu e ci diciti ca oggi 'u pizzu m'ha a pajari a mia. E non richioi! Vede ca d'oggi in poi a pajari niautri. Ha caputo? Carusi priparatevi picchì avemu fossi visita. Si, ho capito. Capisto? Capisto? Lo capiste? Pronto a tutto. Buongiorno zù. Buongiorno, zù Tano. Buongiorno Gaetano. Buongiorno Luca. Ma chi ti mittisti na testa? Ca tu pigghiari tutta a zona mia? Ma perché? Qual è 'u problema? Tu sai ca si vogghiu ti fazzu addivintari di novu usciuneddu. Ha caputu? Luca, ma tu si sicuru di sti cristiani, ti fidi? Chisti guardi, guardi di spaddi ca ora ti fannu attaccari. Capisti? Ciao Bianchi. Luca, ma chi hai? Mi stai vedendo strano. Sinceramente non sacciu cchiù come fidare e non sacciu cchiù che fare. Lo sai, Luca, vero mi devo fidare. Il problema è che stai sentendo non ci avrei chiamato. Dopo una vita che ne conosciamo, solo di Dio mi poteva fidare. Grazie, mio frate. Che fu Luciano? Oh, zù Luca. Zù Luca, vede qualcuno ha passato e forse non c'è niente male, occhio vivo, va bene? Va bene, va bene. Carusi, poi jiti 'nta macchina e vi pigghiati 'u pizzu. Il problema è che stai sentendo non ci avrei chiamato. Qual è 'u problema? Tu sai ca si vogghiu ti fazzu addivintari di novu usciuneddu. Non ti preoccupare. Chi è? Amici. Tony, ma chi ci le mai? Forza, muoviti, che è tardi. Madonna ci incontrammo nata volta Non sbaglio io mi trovo in chiusa camera Non tengo amici sono tutte quante in fama Sto abbandonato e sto solo in chiusa camera La Madonna dove mi sai tutte cose Rinda sti quattro mura soli e te Confido a te tutte sti smaglie mie A ci perduta la famiglia mia Avete sti cancelli io non tengo più niente Ci perduto ogni cosa Prendo solo sfortuna e mi trovo in chiusa camera In sti quattro mura Sono rimasta sola, sono abbandonata A colpe chi mi ingannava Non tengo più ma nessuno Sono rimasta sola, sola e abbandonata Chissà quanto tempo resta ancora qua Mi sono scordato come è fatta libertà mamma Per compagnia mi resta sola la Madonna Ha ci perduto tutte cose a libertà mamma Avete sti cancelli io non tengo più niente Ha ci perduto ogni cosa Prendo solo sfortuna e mi trovo in chiusa camera In sti quattro mura sono rimasta sola, sono abbandonata, colpe chi mi ingannava Non tengo più ma nessuno, sono rimasta sola, sola e abbandonata Avete sti cancelli, io non tengo più niente, ci perduto ogni cosa Vengo solo sfortuna e mi trovo in chiusa camera In sti quattro mura Chissà per quanto tempo resti in chiuso qua. Io spero solo che torna a libertà.